Yo, it's your boy, Σ' αράξει την επίγυρη. Ζετ. Yo, wow, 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 wow. Μίλησες 2 ναδάλα με έναν όλουτ. Είστε παρήμ TikTok. Είστε παρήμ TikTok. Και ένα official βάστας με βίντεο όλα. Μαϊ Λούκκας λίτους μία φαίνει πάσικα. Σέλεγα με σούτσι μάδα να έρθει. Μαϊ Λούκκα φαίνει πάση. Μην όλα τούτο. Λίσανε. Legendaarne karvane kosilane kass aka Konstantin. Olen Konstantin. Kommenteerisid meie video all Aada Seidi ja pruusid meie videot. Nüüd me followme 11 Instagramis ja lihtsalt ütlen, et sa võiksid ka seda teha. Me suutsime Brigitte ja Susanne samal ajal nii naeruma panna. See video oli mingi piiri nii naljakas. Või ka triggerida. See reaalselt. Sa läksid üle piiri. Me suutsime kõik 4 Eesti suurimat uudiste kanalit sellest kirjutama panna. Vaata, nüüd ei mahu isegi 2 käe peale ära. Ühesõnaga, peaaegu 100 000 vaatamist ja mis kõige tähtsam, me teenisime raha. Ei, aga tegelikult päris crazy response, Brigitte teemat ma lahkan natuke hiljem. Rahunega maha, mingit beefi, mingit tüli ei ole, nagu meedia on seda juba väitnud, aga ui, kus ma klikpeidin järgimist video. Aga nüüd siis hetk, mida te kõik olete ootanud. Me oleme tagasi episood 2-ga. Eelmises videos ma lihtsalt ütlesin, et kui ma kommenteeriks mingit muud osa, siis andke teada. Ja siis te lihtsalt pommitasite nende kommentitega. Part 2, tahan part 2, tahan veel. Nii et siin me oleme. Meie kõige armastatum reality TV saade Eestis Rannamaja. Part 2. Pange oma bachata kingad valmis, sest siit tuleb korralik trenn. No mitte midagi ei ole sellest eelmisest introst muutunud, ikka veel tahaks nüüd selle peale vaadates peole minna. Ja kui ma tagasi Eestisse jõuan ja kui lõpuks ometi kõik klubid normaalselt lahti on, siis ma lihtsalt, ma teen Facebooki eraldi eventi, et kõik saame Tartu mingi shooter siis kokku ja siis hakkame shotte võtma lihtsalt. Joo mees, pole ammu näin. Sul on mega naist bachata kingal. Oh, kuule, hoia must 2 meetrit eemale, palun, aitäh. Alkoholiga. Ei. Mis? Sõiks jumala hea pealeks millegile, kummile. Nii hea. Mulle meeldis, kes Seidi esimene küsimus lihtsalt oli see, et alkoholiga või? Nad on juba lihtsalt nii palju joond, et nagu kui nad kuulevad seda sõna alkohol, nad on kui... Tavalisel joogil ka enam ei tea vahet, näe. Tähelepanelik vaataja on ehk märganud, et daame on bussis vaid 2. Põhikäng Banger 1 meist on puudu. Aga... Kas me niimoodi 2 siis saame minna või? Meil on ikka vaja kedagi. Loodus aga tühja kohta ei salli. No tere, Kerli. Ma ei tea, kas ma selle pärast nagu tunnen nüüd, sest et nagu mõtle, sul on wingmani vaja ja siis esimene inimene, kellele selistad, on Kerli. Kus sa oled? Mul on plaanid sulle. Rannamajast tuntud Kerli on küll meeleldi nõus Raju Reede monoliitse seltskonnaga ühinema, kuid rajub, et peab oma peigmehe ühes võtma. Peika jääb koju. Pekki see Peika. Kel... Nalja teed. Come on, usalda meid. Nagu kas te usaldaksite inimest, kes ütleks teile samal toonil, et nagu come on, nagu... Usalda meid. Ega tal ei ole palju vaja, kui ta teab, et pidu on. Ja see on inimene, keda Kerli peab siis usalda. Kerli liitub meiega alles kaunil Muhumaal, aga enne seda astub bussi meie salapärane vallaline. Jaa, issa, ma oleks juba meelest ära, et siin valitakse külalistele kaaslase kõrna. Kellest saab tänase saate peakangelane? Mis kõrdi vend seal bussi peatuses seisab lihtsalt? Produtsendid jõudsid siis Kanama peatuses, see oli nagu tuleb olnud siia, me teeme sust paar lõiku, sina seal... Tüüp, ma ei tea, sorry, ma ei tea, mis su nimi on, aga viitsid korra, mine nagu... Kelles saab tänase saate peakangelane? Mina olen Maili, tulen Kiviõlist, olen 24 aastat vana, töötan laeva peal. Miks ta nii kurb oli, nagu sükku tunne, et nagu ta viiakse kuskile vanglasse ära vaad? Nagu kus on haip, sa oled Rannamaja staaridega lihtsalt pidutsema, sa oled nagu mingi... Tere, tere! No tere! Vana kiera. Siia. Rannamaja suhtes asipuntre inglid asuvad koheselt asjakallale. On sul olnud suhteid või? On.
Aga sa ei ole vahepeal leidnud kedagi. Sellepärast, et mul on komme mingit sitapäed otsas alati sattuda. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. See oli nagu nii bittersweet kommentar, et nagu tüdruk on nagu ilmselgelt palju aega, et see on, et kuiti ta nagu sitasti käitunud, siis nagu Aada ja Seidi on nagu... Aada ja Seidi on nagu väga... Juhu! Seidi, see on sinu süü, nagu see... Nagu see on sinu süü ja sa... Ja sa tead... Ja sa tead seda. Nagu palun, lõpetage, lõpetage! Leiame Mailile toreda kaaslase ja et meil tuleks niisama fannõhtu ja et äkki jääb ka meile keegi silma. Cheers! Muhumaani ning Kerlini on veel pikk tee minna, kuid läbi veebiuudiste jõuab Kerli kuulsus temast ette. Uus suhte draama Rannamaa ja Kerli leidis endale peika, kes ei koheselt klubis võõra naisega vahele. Oh! Mis asja? Ta oli mees või? Maili lihtsalt destroyib, nagu ta isegi tead teda, sest ta oli nagu mingi, oh, Kerlil on mees või? Kas Kerli võtab täna oma peika kaasa või? See sama, kes pettis või? Kerlist on seda artikkel, kuidas ta nägi astus peale, kuidas mingi kuid petab teda. Sõbranna helistas mulle ja ütles, et Tanel on klubis koos teise türukuga, räägib Kerli. Algul ma ei uskunud teda, aga läksin kohe uurima sinna jõudes, nägingi suudles suitsu nurgas teise türukuga. Sa näed sellist asja! Nagu kõikidest võimalikest kohtadest, kus see kuita oleks siis Kerlit nagu petta ja vana valis lihtsalt kõige rõvedama kohe ööklubis suitsu nurga lihtsalt. Rannamaja daamide hirmud osutusid tõeks. Kerli astub bussi poole koos näguse noormehega. Kas tõesti on kaasas see sama noormees, kes oma ruudusetusega meedia tähelepanu pälvis? Kas see kutt on see sama, kes siin pettis või? Ei ole! Sa leidsid uue juba! Mõttes juba! Mis mõttes juba? Ta on mul kaks päeva olnud. Kus sa leidsid ta niimoodi siis? Pärnust. Taast on see, et kui inimesed nagu üksteist leiavad, siis nagu sõber küsib vaat, et noh, et kus te siis nagu üksteist leidsite, siis ütled ikka. Ma ei tea, et nägin peol vaatas, rääkisime, see oli pull vend vaata või siis nagu kuskil üritusel, et ta oli kompo ainu, et lihtsalt teeme suhtlema. Ja siis Kerli lihtsalt paneb, et... Pärnust. Mis mees sa oled meil siis ka? Tavaline mees, noh. Mis muud ikka? Talumees. Mis talumees? Tavaline mees, tavaline mees. Tavaline. Kus tavaline mees? Tee vahet neil on ju talumehele, siis tavalisel mehele. Praegult tulen Pärnust, töötan katuseitajana. Mul nagu ei olegi. Okei. Kui ta ütles, et on tavaline mees, sa ei valetanud. Ta on lihtsalt nagu... Tüdrukute selline kisamine, sükki energilisus ja kõik see ehmatas ära nagu, et... No ilmselgelt mõtles, sa oled sükki tavaline mees, käid katuseid ehitamas lihtsalt vaata ja siis tuled järsku oma tüdrukuga, et mõtled, et lähed lihtsalt Kuressaare, lähed peole vaata ja siis on järsku mingi TV3 kaamer, et sul nina ees mingi kõrdi Aada ja Seidi mingi rauskavad. Sina oled see mees, kes peitis teda või? Nagu ma arvan, iga vend lihtsalt ehmuks ära nagu... Ürita olla nagu ka normaalne inimene vaata. Kas ka füüsilises kontaktis? Kes küsib niimoodi, kas inimesed nagu panevad üksteist või ei pane? Ah, et te olete nagu suhtes siis või? Jah, olen küll, jah, jah. Ah, väga lahe, väga lahe. Selles suhtes teil nagu siis füüsiline kontakt on ka või? Mis mõttes nagu? Minu ma mõtlen, et ma ei tea, kas te nagu bachata tantsite või? Kerli sõnul on tegemist igati asise noormehega. Praegune noormes, kellega ma koos olen, ehitab katuseid, sükka asjalik noormes. Te ole sükka lödikäpp nagu öeldakse. Kerli tundub nagu nii õnnelik, nagu nii õnnelik. Ma pole vist mitte kunagi õnnelikumat inimest näinud sinna. Imelik on vaadata siit kellegi kõrval, kes ei ole Kristo. Juu, Kristo väkk! Ma arvan, me kõik võime öelda, sa oled upgrade inud. No shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Nagu selle asemel, et kutiga esimesel päeval magada, ma magasin temaga teisel päeval, nii et Aada. Peal on aga seltskond jõudnud Kuressaarde. Vinod tegi residentsi, kus värske noorpaar saab privaatse toa teisel korrusel. Päris ilus tuba ju. Miks ta on? Katusemeister Mairoldil on seoses eraldi toa ning laia voodiga tekkinud siivutud mõtted. Ma arvan tegelikult kõik suhtes paarid nagu saavad selle nagu klipiga nõustuda. Kui sa oled juba mõnda aega suhtes olnud ja sul on siuke tuju vaata, et tuled, et täna võiks küll midagi muud peale bachatat teha. Ja siis oled lihtsalt selline vaata. Nagu Kerli, sa vihjast aru. Ma Mairoldi vastu on üks ravim ja see on kodu. Mulle nii meeldib Seidi tänases episoodis. Ta on nii muudes fuck nagu, et ta ei ole mingi... Vaid ta on nagu mingi...
on hetkel kaugel mere taga. Seega peavad daamid lootma paksudele seintele, vastupidavatele voodivedrudele ning olukorraga leppima. Noh, ma ei tea. No. Ah, mis asi see veel oli? See oleks peaaegu teinud juba hea video. Noh, ma ei tea. Algavad ettevalmistused Kuressaare klubi õhtuks ning Ada Meigikoolis saavad osa nii Kerli kui ka Mail. Mairolt pakub oma abi baarmeni kohustustes, kuid kohtab õrna skeptitsismi. Oba! Kasalik normas. Te ole sõike lõdikäpp nagu öeldakse. Joogid valmis, serveerib Mairold need täie enesekindlusega. Otse vetsu. Oi jumme joo. Kes see toob siia? Siin ei ole ruumi. Ai, see ei tea lihtsalt nii trigger, nagu see on ikka veel muudes fakt. Saab olema. Lihtsalt inimene üldse ei meeldi, nagu absoluut mitte. Muidugi teiste inimestega on niimoodi, et sa näed neid, sa oled mingi... Aga temaga on nagu... Nagu Seidi võiks lihtsalt kogu aeg selline olla lessega. What? Tõde või tegu? Erootiline! Nurjatud lauamängud. Ah, Maili on ka veel siin. Issand jumal, on täiesti meelest ära. Kerli ja Mailul on täiesti nagu stole the show ja lihtsalt nagu Maili on täiesti unarusse jäetud. Tõmbavad peo alati käima. Kas ma alustan? Truth. Hakkab tulema. Millal ja kus sa viimati masturbeeris? Okei, ausalt. Eile õhtul kodus teki all. Okei. Mine peal. Oh, see on juba... Mis sa kõige imeliku kohtu, sa seksind oled? Ma isegi oskan sinu eest vastata sinu küsimusele. Ta on järsku muutunud mingi piiblikooli tüdrukuks. Jaa. Ei, mina ei saa sellele vastata. Ise rääkis oma kordi seksuaaltegevust terve rannavajale. See, mis ta nagu rannavajas tegi ja mis ta siis nüüd on nagu... Ma ei saa sellest aru. No kuidas te ikka veel aru ei ole saanud, et Kerli on muutunud inimene nagu... Ta ei maga inimestega esimesel päeval, ta nagu... Ei saa. Sa ei tea seda. Me kõik teame. Tele-eetris 100 000 vaataja ees ja 4 korda öö jooksul võiks ju piisavalt hull koht olla. See, mis sa rannavajas on. Ai, see ei ole see. Mis saab veel hullem? Linnaliini bussis. Nagu ma ei suuda mitte kunagi enam linnaline busside peale minna ilma, et ma selle peale ei mõtleks nagu... Jaa! Jaa, tule seda, see on mingi kahtlane värk. Tundub juba kahtlane. Pane selga naise riided ja siis ole modell ja tee kätvalki. Selleks veits gei. Veits gei on okei. Mis sul on geid vastu? Veits gei on üldse okei. Aga teatud vihjeid, Andrei, mis sa tegid, ei olnud üldse naljakad. Ma vist selle koha pealt on nagu suu kinni täna. Kuule, kui sa oleks teda seksuaalsuses kindel, siis sa ei peaks mängima, et sa oled nii mehine. Jaa, sa oleks mõtta, vai, teeme ära pulli. Ta ei julge parukat pähe panna. Jaa, ma ei saa sellest aru. See on vaata maavärk, kui sa näitad natukenegi mingi naiseliku poolt või naiseliku külge, siis sa... Siis nagu või, ma olen macho man või? No nii kei. Kas ma ainult nagu Pärnust ei olnud või? Pärnust. Aga ma saan aru, kui te mulle ütled, et ma olen maakas, ma olen Jõgevalt pärit või siis Seidile, seda nagu Põlvast pärit. Aga nagu Mairold on linnameest, on Pärnust pärit. Pärnu peaks ju nagu suht soliidne linnana meime. Tegelikult ma olen ikka linnast. Aga väiksest linnast selles mõttes. Jaa, okei, no siis sa oled maakas ikka, jah. Mairold pole mingil juhul nõus naiste riideid kandma. Seega saab ta mängu järgmise kaardi taas endale. Loodame, et hullema kui eelmise. Ja seal oli kirjas võtavus nii. Kumba ma eelistan, kas olla dominantne või alluv? Kas olla all või peal? Ära minu poole kõritab, ma juba tean. Mulle meeldib olla all ja mulle meeldib domineeriv olla. Kuidas see võimalik on? Füüsilisel moel sa võid olla. Jaa, see on täitsa võimalik. Mõtle raamidest välja. Jaa, okei, no selge. Kui te tahate olla all ja kui te tahate olla domineeriv, siis lihtsalt mõelge raamidest välja nagu. Ei, aga ta võib niimoodi paigal hoida, ei salt.
Seidi korralikult paika pandud, asub seltskond linnasüdame poole teele. Ees ootab Kuressaare ööklubi Diiva. Kas täna rohkem meil vastu? Issan, Maili on ikka veel siin. Nagu, see on juba ebaaus. Mairold ja Kerli on lihtsalt kõik tähelepanu ära võtnud. Ma arvan, kõige ausam asi on see, et kui te võtate Maili ja lihtsalt panete ta Rannamäe hooaeg kahtena. See on nagu lihtsalt fair point. Sest mõtle, lihtsalt tuled telesse, mõtle, et saad endale kaasa, sest lõpuks ometi saad Aada ja Seidiga pidu panna. Ja siis lihtsalt Mairold ja Kerli tulevad ja lihtsalt steal the show. Nagu see tüüp tundus küll olevat siuke, kellega nagu saaks väga hea peo maha pidada. Seidi kuulsus käib temast eespool ning Saaremaise Rannamaja staari auks astub tantsupõrandal üles kohalikest noormeestest koosnev rahvatantsurühm. Saare poisid, fännid, kõik karjuvad Seidi, ma olin mingi oh my god. Okei, tegelikult see on mega impressiv, nagu mõelge lähete klubisse, lihtsalt kõik karjuvad su nime, vaata, nagu see on fucking goals, see on goals. Ma võtan ta kaasa, lähme otsima, äkki leiab kellegi. Nagu ma kuulen seda lauset vähemalt korra, kui me enda satsiga nagu peale kuskil lähme. Nagu eriti aktuaalne on siis, kui pidu hakkab lõppema, siis sa oled nagu mingi, no, lähme teeme veel ühe tiiru peale, et äkki leiab sulle kellegi. Aga ei veeda aega. Koos Mailiga sukeldutakse kohalike tõudekude lõputusse lihamerre. Meie juurde imbus, mingi salapärane noormees. Sel vennal on liigutused, nagu ülisujuvad liigutused. Järgmine kord, kui kuskil klubisse lähete, vaatas, sa olete nagu mingi. Ma vaatasin seda, kui ta ütlesin, tahad naist? Ta ütlesin, jah, ma ütlesin, naine. Ja ma põin nüüd kokku ja nii see läkski. Kui ma oleks kõikidel täpselt samasugune wingman nagu Aada, Eestis jooks mitte ühtegi vallalist lihtsalt enam. Ma küsisin ta käest, et kuidas sa nagu minu juurde tulid ja kuidas ma sulle silma jäin. Ta ütlesin, et selle järgi, et ma olin ilus. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kuid ühel hetkel on noormes kadunud. Kõik nagu sujus ja siis kutkadus ära. Ja ma nagu veid segadus olen, et kus ta nagu läks, kas ta läks koju. Mulle meeldib, kus Maili on jälle heartbroken, jälle kutid tegid talle siitasti. Ja siis ma eralda nagu mingi. Maili on oma enesekindluse tagasi saanud ning naaseb tantsupõrandale. Seal aga ei ole olukord endine. Orissaare räimetsehki noor tehnoloog varjunimega Mahemõmmi toob Maili võrgutamiseks mängu vana hea Saarema valsi. Kuid Maili tõukab noore ihtüoloogi otsustava liigutusega eemale. Kuule, sorry, ma ei ole üldse täna tuju Saarema valsi tantsida. Aga kas me põtsaad, et võiksime tantsida? Kerli on kõige halvem kosjamoor üldse. Aga kui ta ei aidanud absull fold, nagu ei. Täiesti, jaa, sama. Alo, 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 ma ei kuule mitte midagi. Iga kord on niimoodi klubist välja tule, et sa oled nagu mingi, aah, kuule, ma ei kuule sind. Ma ei kuule sind, sa ei kuule mind. Tagasi ööbimiskohas selgub kohe, kas Mairoldi lubadustel on katet. Särk kaamerale tähendas, et noormehen juuetes on riukaid varjul. Oh, himet! Kaamera katjaks on sootuks Kerli. Ma ei saa aru, mis mõte on salli visata kaamera peal. Nagu sa mõistad, et nagu audio ikka veel rekordib, et kõike on kuulda. Nagu kõige lihtsam variant on see, et sa lähed lihtsalt selle kaamera ja vajutad, et off-nuppu ja ongi kogu moos. Mitte ühtegi probleemi enam. Kas Rannamaja 3+1 korda ärklitoas ei annud piisavalt õpetust? Nagu Rannamaja, palun! Palun hoidke kahe käega kinni Maarjus Pärnast, sest need voiceoverid on lihtsalt kuld. Mis asi see nüüd oli? Siuke tunne, et nad pigem pisid aknaid seal lihtsalt.
Kõikidest seinatagustest helidest šokis Rannamaja daamid ei saanud öösel sõba silmale. Meid raputati magama siin. Raputati? Nad pesid aknaid. Kas maratoonarid ise on ärganud? Selgub tõsiasi, et mis siin toimub? Tiirtegevuste tuhinas on Kerlil selga ununenud peokleit, mis vahepeal on küll särgiks üles rullunud. Jaa, mul on meile õhtuda kleitil seljas. Unni tuli peale. Kas nagu seksi mõte ole see, et see nagu esimese asjana viskad kõik riided seljast minema, nagu see on kõige lõbusam osa. Ja siis Kerli on nagu mingi, ah kuule Mairalt, mine nüüd alla, ole dominantne ja siis nagu lihtsalt... Teeme ära ma. Hommikust. Ada ja Seidi ei jäta kasutamata võimalust noori niude maratoonareid veel veidi praadida. Kuidas õhku mõõdus? Ma lasen. Mama mõõdus. Aga öö? Uniselt. Uniselt või ega peale sõikest rautamist, mis läheb uniseks, jah? Võibolla Seidi mu kõrval siis raputus seda voodit. Ja kui ma tean, et meil on siin naisi ka ja mul on teile üks küsimus. Kui teie sõbranna siis tuleb ühelt veedetud töölt mingi kutiga, et kuidas te teda vastu võtate, et kas te nagu aplodeerite talle või te panete puid või te naerate te üle? Andke teada, meid kõiki huvitab see reaalselt. Mairoldi ootamatu avaldus toob kaua oodatud naeratuse Maili näole. Mairold tunneb eilset salapärast austajat isiklikult. Lõpuks ameti Mairalist ka kasu olnud selle saate jooksul. On jaa! Sõbra kutsed teele saadetud, on aeg lahkuda. Mailil säilib lootus, et Karel temaga netiavarustes ühendust võtab. Jep, kindlasti ta võtab suga netiavarustest ühendust, kui isegi klubis ei saanud 2 minutit takkama, lihtsalt pani minema. Oi jah, Mairold ja Kerli lihtsalt stole the show ja nagu Mailil on üldse varianti, nagu tegelikult on sitaks kahju, nagu reaalselt ainuke asi, kuidas nad saavad seda parandada on see, kui nad panavad Maili lihtsalt hooaeg kahte nagu otse, nagu ilma castingutena. Ja no ainuke asi, mis me vist täna õppisime on see, et Kerli oskab kaamerat välja lülitada. Aga aitäh, et vaatasite, aitäh, et toetate, kui te tahate kolmandat osa, sest nii keegi juba kirjutab, et part 3, siis teeme niimoodi, et kui 2000 likei sellel videol saab täis 2000, siis me teeme part 3 ka, nii et minge likeima, subscribeima ja pange see bell notification, et te videosid maha ei magaks, aga seni olge tublid ja... Tšau, paka! No, ma ei tea.